Kula namhlanje ke sabe sincokola ke ngeNkosi Zweloxolo Stokwe Foundation ethe yabe kanti ityelela ke esinye sesikolo ngalo ke usuku namhlanje njengoba ke zivulwa izikolo ke beyodonate apho bazasibalisela kabanzi mhlawumbe sekhaya ke sive nakubo into kokuba zeziphi ezinye izinto esinokuzilindela ngalo ke unyaka ka-2024 ndayishiya ke bani siboni kuFacebook nawusibamba exesheni Zweloxolo Zweloxolo Zweloxolo. Chief, mandikubulise ngale injikelanga namhlanje ndikunika ithuba nawe ubulise abaphulaphuli bevukane FM. Nkosi msasazi, ndibulele elithuba ondinika lona ndikhahlele kubaphulaphuli bevukane community radio. Ndithi Happy New Year. May the blessings of our forefathers pave the way for the year. Ngalo mazwi ndiyabulisa kuSomidaka Stokwe lo ozalwa nguGcinsizwe, uGcinsizwe ozalwa nguMakhaya. uMakhaya ozalwa nguTyelinzima, uTyelinzima ozalwa nguPhakamile, uPhakamile ozalwa nguStokwe, uStokwe ozalwa nguNdlela, uNdlela kuzalwa nguMbutho. Sisizukulwana sikanoni ke eso xa ndenjenjalo, ndiyabulisa. Nkosi kakhulu siyabulela. Kanti kwecala sinaye ke uSis Afikile Nongco. Mandikunika ithuba nawe ubulise abaphulaphuli bevukane FM emva kwemini nje. Seluzichaza ke ngokupheleleyo. Ndiyabulela kakhulu msasazi. Mna ndingu-Afikile Nongco. Ndingumamntola ke mna kuzulu umqanqudla ngamandla. Ndibulise nakubaphulaphuli bevukane community radio. Alright. Nkosi kakhulu. Siyayazi uba ke siqala unyaka omtsha apha ke ku-2024. Masithethe ngale foundation. Yaqala nini futhi njani? Inkosi msasazi, i-foundation ndiyivule ngo-2021 ngoMarch nge-4. I-aim ke is that Ubukhosi has taken a general program to lead i-development in their areas. So yile nto sibone kufanelekile into yoba sizezinkosi zeli xesha likhoyo ifocus yethu mayingekuba sizezaa nkosi zasecaleni kothango eliya kwakuhlalwa ngebhekile kulo. Sathi noko ngeli lethu ixesha sinawuthi sibone into yoba ekuhlaleni abantu balambile, singabi nanxaxheba siyenzayo sizinkosi. So kungoko ke ndiye ndanombono that ifocus yobukhosi mayitshintshe ngoku ibe kwixesha lesimo sanamhlanje kuba abantu balambile phandle apha. Nkosi. Ndiyafuna ke into yoba mhlawumbi ke abaphulaphuli bazi into kokuba nanini na bangalufumana uncedo kule foundation ze bamamele side sigqibe. Sendivile ke into yoba uye wanyathela nakuzo ke injongo. Ingaba mhlawumbi uyafuna nje ugxininisa kwiinjongo zokube niseke le foundation? Mhlawumbi ndingaya kwimishini yethu njengale foundation. Okubalulekileyo is to serve individuals and families in the community so as to create a solution to poverty, hunger and social injustice. Njengoba nevision yethu isitsho to promote positive living and fighting against poverty, drugs abuse and better living condition for people with a disability. Nkosi kakhulu Chief, ndiyafuna ke ngoku sikhangele ningasibalisela futhi namhlanje bekuvulwa izikolo. Le foundation yenze ntoni namhlanje? Enkosi kakhulu msasazi ngalo mbuzo. Njengoba siyazi uba kuvulwe izikolo, siyile community yasecala, community ezinye ii-families ezingathathi ntweni. So iNkosi Zweloxolo Stokwe Foundation iye yafumana abantwana basekuhlaleni then ke yabathengela ki-stationery because siyazi kwezinye izikolo khona i-stationery esifunekayo kunye yabathengela nezihlangu zesikolo so that bangashiyeki kwii-programs zokuvula kwezikolo zabo bakwazi uba ba-athende izikolo zabo nabo bafane nje ngabanye abantwana.
Yeah. Mhlawumbe ngaselusikhumbuza nje into yoba indlela enibachonge ngayo abantwana abakhoze kuyakululanga ukwazi uba ngophi umntana odinga into ethile, ngubani odinga uncediswa njengoba zivula izikolo, nenze njani? Oh, okay. Sisekuhlaleni sizi-adults, singabantu abadala. Yes. So nathi abantwana abekhona bedlala esitratweni, uyakwazi umbona umntana uba okay, lowana mhlambi udinga impahla, lowana udinga izihlangu. Ke siye senze ne-background check ukuba okay, umntana usuka kwifamily enjani, abazali abanjani, zintoni abazi-afodayo, zintoni abangakwazi uzi-afoda, yabo. But kwayena umntana kwalapha esiquni uyabonakala uba okay, ikhona intswelo apha. Yes. Then ke ngobachonge kanjalo. Alright. Kandibuya ke kwintengiso ningakhabenisela amanzi, ndizabuya ke senikhangela into yoba zeziphi ezinye zee-programs zenu eniza kuzenza kulo nyaka okanye izinto eniceba ukuzenza kulo nyaka. Masijikele ngapha. Kuhle aphalaka ku-2024 siyi-AR Boards and Hardware nakulo nyaka singene sigalelekile siphathela wena into ongayaziyo ongazange wayibona kumacandelo ethu onke ngaphakathi evenkileni, wena tiling, zibhodi, ezombane, ezokwakha, ipaint kunye nezeplumbing. Ngoko ke khabezo ngubo utyelela kunumber 1 Bells Road kuKomani okanye unxibelelane nathi ku-045 492 0518 okanye kwikhasi lethu likaWhatsApp ku-066 536 4155 ukuze ungaphoswa. AR Boards and Hardware, your one-stop cupboard shop and hardware. Alright, ke sikumkhono pha emva kwentsimbi ka-4 o'clock umphulaphuli sisuka pha kwintengiso sisancokola ke na ngosuku lanamhlanje ngomba ke obaluleke kakhulu umphulaphuli. Ndibonile ke nezithombe pha ezibonisa into kokuba namhlanje banikeze nge-stationery nezinto ezibalulekileyo kubantwana abadingayo esikolweni. Ndizawufuna ke usisi Afikile asikhumbuze uba sesiphi isikolo namhlanje okanye ngabantwana abafunda kwesiphi isikolo aba baye bafumana ukuncedwa ngabo namhlanje. Asele ke sithi qabaqaba eminyakeni le bebemane besenza ntoni phambi koba sithi gabalala ngalo unyaka. Enkosi kakhulu umsasazi, mandiyithethe le nto into yobana asiyanga esikolweni directly, Okay. but rather sikhethe abantwana ekuhlaleni. Yes, okay. Abafunda kwalapha kwizikolo ezikwalapha ecala. Yes, yes. Apha edolophini. Mm. Zininzi ke into esizenzileyo. Usukela kunikezela ngezityalo nethuzi zoplanta kubantu basezilalini ezinjengomthingwevu, umthingwevu kwalapha ecala. Nakwa during i-pandemic ziye zakhutshwa ii-food parcels kwii-families ezihlelelekileyo, njengoba ndisitsho uba nje mesisekuhlaleni nje kuba khona loo mizi siyijongayo uba iswele ntoni khona ukuze sikwazi ke ngokuba siyodoneyitha khona. So ii-parcels nazo ziye zaphuma, ii-grocery parcels zayenuka ezo families ziswelileyo. Now even during i-COVID still iNkosi Zweloxolo Stokwe Foundation ibinikeza PPE, yeah, ebantwini njenge-sanitizers kunye nee-masks, yeah, nasezikolweni abengekho zivenkile ezininzi mos zivuliweyo. And nasezikolweni siyazi mos khona abantwana abahlelekileyo like ii-high schools ezikwaphaa ekuhlaleni emaqwathini. Yes. Kwayiwa nakuyo kwayonikezelwa ngee-sanitary pads because sinala belief yobana akho umntana oyintombazana akazungayi esikolweni ngenxa yoba esexesheni. Yes. So sanikezela nangazo nee-sanitary pads. Okay, masithi gabalala ke chief sikhangele lo unyaka zeziphi izinto eniceba ukuzenza. Nkosi msasazi. Msasazi, we would like to continue do so and provide more sustainable support to e-communities and empower youth and adolescents through youth-friendly activities. Ndingayimenshina ke le nto ye-skills development programs. I-foundation kwenye iyenjongo zayo ku-people who live with i-disability sikwazi into yoba simtreyine ngokohlobo akhubazeke ngalo umntu. Yes. Simtreyinele loo nto. Also ke nakwii-activities
aim is to prevent crime ne-drugs abuse to youth. Then i-focus yethu ke kulo nyaka is to celebrating kula youth month by i-tournament in memory of Nkosi Stokwe Kandlela. All right. Kuyabonakala kuyasetyenzwa. Siyancoma kakhulu ke Chief namhlanje xa siva into kokuba aniyekanga kwinto ezintle enizenzela abantu ekuhlaleni kuquka ke nabantwana besikolo. Siyayibulela kakhulu sikwakhuthaza into yoba ningaze nidinwe apha ekuhambeni kwendlela. Niqinisekise into kokuba leyo into aniyenzi, and ke abantwana ke basoloko benethemba njengoba ningabazali, bayayazi uba bayabonwa noba babonwanga apha ekhaya kodwa ke esitratweni bazabonwa. Ikhona into esiyishiyayo sizokusonga ngosuku lwanamhlanje, Chief? No, ndicinga uba singathi nje kuma-grade 12 bangabi naxhala kangaka, uThixo khona. Okay. Noba umntu sithi uzawuvuna bekulimile, kodwa ke sithi noba umntu akavelanga, Yes. kodwa loo nto ayithethi into yoba akanawuphinda athathe elinye ithuba. Siyafuna kuyikhuthaza loo nto kubantwana bakhoyo, bangathathi ngongathi hayi bona bafanelanga ukuthini, bafuna ukuzibulala bacinge ngohlobo oluthile. Kanti le nto yomane nifowunelana nitshekishana into yoba tshomi kwelakho icala ukufila njani, ngokuthetha oku iba khona into esukayo apha kunoba umntu ahlala athule nomvandedwe esithi I wonder uba ndivela ngephepheni kuzawuthini. Yes. Sibanqwenelela okuhle. Enkosi. Nkosi kakhulu. Xa bendizawuthi ke Afikile phambi kobantu kunike nawe ugqibezele, ngelaa xesha ulinde ii-results zika-grade 12 wena ngawaphi amaqhinga owawuwasebenzisa ukwehlisa ixhala? Ndingathi ndafumana kakhulu i-support from ekhaya. Yes. Abazali bam babesoloko bendireashora uba noba kwenzeka ntoni sikhona Yes. and ayikho kuphela kwendlela. So ngeyona nto iyandomeleza kakhulu nokuthandaza ke nawe uzicelela amandla kuThixo uba bawo noba i-result ithini kodwa ndicela undipha amandla uba ndime ndikwazi uba ndijongane ne-future. All right. Nkosi kakhulu. Ngayisonga. Buzawuthini? Bendizawutsho uba okay njembe sizithengile into sizithengileyo and senza ezi projects sizenzileyo, we are still in need of financial assistance, which is donations. Yes. Asizivalanga just because siyakwazi ukuzithenga because we are an NPO at the end of the day. Yes. So asizukwazi soloko imali siyikhuphe esipokothini zethu. So if ukhona i-donors ne-sponsors, cela ke zikwazi uba zicommunicate nathi khona ukuze sikwazi ukuthi ukusa i-community yethu phambili ngokuyinceda. Masele ke sibancedisa baqhagamshelana njani nani kwenzela uba kube lula uba banifumane xa befuna ufaka isandla? Ikhona i-cell number engu-060 901 7550, 060 901 7550, kwakunye ne-email Nkosi Zweloxolo Foundation@gmail.com. All right. Masibulele ngexesha lenu, siya appreciate kakhulu ukuncokola nani ngosuku lwanamhlanje. Phulaphuli ke imizuzu yakho 22 emva kwentsimbi ka-4 o'clock. Xa sibuye sawukhangela nje ezemidlalo, siye napha kuNondaba yena oza kusikhangelela nje into yoba ke zithini iingongoma zendaba, abuye neendaba ezipheleleyo phaa ngentsimbi yesihlanu. Be sure to follow